Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Nochi por nochi, Reforma, Un mihó Kòrsou ta posibel. Bonochi pa bosan tur ku ta skucha nos i mira nos awenochi. Amerigo Today ta ei awenochi pa presentá e programa. Na mi kuminsá ku manda un saludo pa tur nos miembronan di nos movementu ku ta skuchando nos awor aki, partij, raad, tur hendenan ku a vòlg nos e dianan aki riba presupuesto, pasobra nos ta tin presupuesto. La guia henter e frakshon, henter e siman aki ku nos ta nos ta bezig ku presupuesto aki, ku awe nos a bisa nos a terminá presupuesto, kaminda nos a vota kontra di presupuesto, pero di otro un banda nos a pasa un par di amienda ku moshonnan ku nos a bin kuné, kaminda nos a duna direkshon i bisa e gobièrnu aki, no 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 no, nos no ta aseptá ku abo mes ta zag pia di diferente entidat aki na Kòrsou, stroba nan pa nan por funshoná, anto pa kolmo esun ku nan mes ta den, ku nan mes a vota pro p'e ku ta ta parlamento, nan mes tabata kontra di nan mes un un presupuesto ku nan a vota p'e. Ta asina ki manera mi a bisa awe presupuesto a terminá kaminda el a wòrdu pasá naturalmente ku nos a vota kontra diesun voto pro e koalishon anto dies voto kontra di e presupuesto aki. Un presupuesto pata pata medida atrobe, bo san prepará bo san pueblo, paso awor ki ora bo a kere ku nan a bisa ku tin medidanan mas ta bai bin, nos a bisa kaba ku e brandbelasting Brandbelasting, kaminda ta wak unda bo sènan ta, bo renta ku nan ke kobra bo dieshete, dieshete por shento riba dje, ah, e otro un belasting, asta, asta awor ki nan a bin ku e zonbelasting, bo por magina bo ku abo ku lo invertí spar bo sèn kumpra zonnepanelen solar, ekipo solar ku mester ku ta duna bo koriente, ku lo bai ku bo a kumpra invertí den dje. Awor ki e gobierno aki increibel. E gobierno aki a dicidi cu for di e solare tambe cu abo a cumpra for bo cen, haci un fianza na banco, cumpra bo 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 antal kilowattnan cu gobierno mes a buta un regla cu ta permiti bo cumpra, anto bo cu bo a cumpr'e. Pa bo mesun uso bo gobièrnu ku bai kobra abo energia solar kaminda e ta haña energia solar ku bai energia solar ei por nada bo ta haña ku ta solo bo tin ka bo sèn den dje ta gobièrnu ke kobra bo amo inkreibel e gobièrnu aki hom nan tin moda di hasi tur kos pa nan ta un problema i awe nos a mira kon bruá henter e koalishon aki ta ta. Henter e koalishon aki kon bruha e ta ta, ta un hende ta tin ku ta wak e kos un tiki moderá tabata Humphrey Davelaar. I ta p'esei dje dje akinan tambe mi ta kere yam'é tòg danki pa su sosten, pasobra e si a buta su man na su kurason i bisa ku e pueblo aki meresé mihó i e tambe ta bai pa vota pro pa bin amienda. E amienda, pasobra e amiendanan, nan mi splika kiko kiko ta un amienda. Un amienda ta un kambio ku bo ta hasi den e presupuesto. Anto dor ku nos di parlamento Nos tin e budgetrecht. Kiko ta budgetrecht? Ta begroting, e e e presupuesto ei, ta parlamento ta aprobá presupuesto di gobièrnu via di e lei di presupuesto. Paso, manera mi a bisa ku awe nos a terminá ku esei ta e lei di mas importante di bo pais, pasobra ta e lei ei ku tin ta makon ku pòtmòni di bo pais. Anto ta parlamento ta esun enkargá den e forma aki manera e leinan di kada un otro ku ta parlamento ta aprobá e presupuesto no gobièrnu. Dus ora e presupuesto bai ta indiká ku ta parlamento a aprob'é i gobièrnu ta bai hañ'é pa ehekut'é. Dus ta na den parlamento nan mester bin anto e ora ei dor ku nos tin budgetrecht nan ta bisa e e e derechi pa vota pa e parlamento anto esei ta indiká ku gobièrnu mester bin parlamento pa bin aprobá e lei aki. Anto den e lei ei tin un kos ku nan ta bisa amienda. Amienda ta mas o menos manera un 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 aseptashon, un asep un un kambio ku abo di parlamento ku bo tin na bo disposishon ku bo por bisa gobièrnu ami ke pa e entidat ei haña tantu sèn òf tantu sèn anto e ora bo ta bai pas'é den un votashon anto si mayoria Pas'é den votashon gobièrnu tin ku ehekut'é. Dispensa. Dus ke a pasa awe, ora nos a bin ku e amienda, ku m'a bai, m'a bai fe mente trempan awe, pa mi por a bai papia ku e hendenan foral di oposishon, anto awe Mira pa nunka mas Alex Rosario a bisa ku tin be orenanan i tin kosnan ku nan ke pa nos tambe duna nos opinion riba dje, nan ta keda tené, anto ta ora nan ta bai entreg'é nan ta kuri bin bisa bo wak e, anto e ora nan nan tin ku bai aña nan ta purá pa wak e, anto si nos tin e kos nan bin feter en pan anto nan tambe por yuda Cooperá pa bai mei ku sierto desishonnan despensa ku oposishon tin. Dus m'a hiba, m'a bin mei ta trempan awe, manera mi sa hasi tur dia. Ora di bai trabou, bai trempan, m'a saka mi amienda, m'a traha nan, anto e ora ei m'a parti nan. Promé hende ku m'a haña ta señor Jaime Cordoba, anto m'a dun'é, mi di kuné, Don Jaime, wak e kos aki ta un kos importante. Parlamento dia bintinuebe di mart di aña aki, Parlamento a bai di akuerdo ku un presupuesto di Parlamento. Anto dor ku ta nos tin e budgetrecht, manera nos splika awor ke e budgetrecht ta, ku ta nos por aprob'é, mester manda un señal kla na gobièrnu ku abo por disidí di bin kòrta den e presupuesto ku parlamento aprobá. Pasobra ta parlamento tin budgetrecht. Si parlamento bisa bo ta tantu sèn ku tantu sèn e kos ei ta, ta nan tin e derechi, no gobièrnu. Anto parlamento bisa pa su parlamento e mester, el a traha su presupuesto fei na mart aña pasá. Pas'é den organo ku ta e Souder Commissie, Centrale Commissie i Parlamento. No por ta ku e Parlamento nos 21 a tuma un desishon ku ta esaki ta presupuesto, anto un minister ei a banda ta disidí riba su so ku e ta bai kòrta den e presupuesto pasobra e ta minister di finansa anto ta e ta haña ta bon pa kòrta. No, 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 e kos no ta bai asina ei, e kos no ta bai asina ei. I ora el a bin el a kòrta anto tantu Parlamento ku Rekenkamer tin un lei ku ta rigi e dos entidatnan aki. Na Parlamento nan tin un lei ku ta ta papia di taakstelling, organisatie en taakstelling griffie, ku e lei ta duna griffie ku ta griffier e oportunidat Pa si tin cambio e por bini, no, no por bin cambio den e presupuesto di Parlamento si no tin consulta previo. Ke meni, esei e lei ta bisa, ke meni no por ta ku minister ta haña ta bon awor aki, e ta bai hasi kambio sin bin konsultá ku parlamento. Pasobra bo ta violando rèspèt i violando e budgetrecht di parlamento. Pasobra bo mester tin un kenchi di rèspèt si, ku ta parlamento esun ku ta disidí, abo no por tin disidí di parlamento hasi manera ku ta parlamento ta ondergeschikt na abo ku ta minister. No, abo ta ondergeschikt na parlamento. Bo komprendé? Dus ki ta pasa? Ki ta pasa? Ku parlamento a disidí ku e pro e presupuesto aki e ta bai kuné, anto gobièrnu mester a respetá e koi. Awor gobièrnu aki no tin kunes, e ta e ta bon, e ta kambia kiko e ke den e den e presupuesto. Anto esei el a hasi anto e koi tabata inaseptabel pa nos i tambe el a bira inaseptabel pa Humphrey Davelaar. Ku su rason el a bisa mester tin rèspèt si na parlamento. Anto e hendenan ku juist bo ta kere ku nan ta para duru pa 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 rèspèt pa pa no hende a bisa gobièrnu limpi a showruproof nan a bai duna nan ministernan awe E brevet bisa nan bosan por dal bai kòrta den parlamento, ta bosan ta disidí. Anto nan ta bai kontra dje amienda aki. Un kos pa nan mes, un kos ku nan mes dia bintinuebe di mart nan tur e di koalishon a vota pro. Anto awe nan mes ta kontra di lokual ku nan a vota. E nan bo ta mira e nan aki no ta konsistente. Si bo vota pro bia pasá na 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 mart, awor ki ta pro bo mester la vota tòg? Bo por vota kontra bo mesun desishon. Wèl te esei a sosodé. Anto ademas di esei tambe nos a indiká na e par na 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 gobièrnu ku Algemene Rekenkamer ta Kontroleria General ku ta pa lei e ta esun ku tin ku kontrolá e entidatnan di gobièrnu. E ta e ta raportá direktamente na Staten. Anto en bes di duna nan e apoyo, pasobra mi sa ku boso ta kòrda ántes ta aña, na aña 2012, 2011, Parlamento a duna Algemene Rekenkamer, Kontroleria General, un òrdu pa bai hasi un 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 onderzoek, mene hasi un investigashon den Banko Sentral. Anto ku kaminda Kontroleria General a wòrdu boikoteá, nan no haña koperashon, anto nan a bin bèk bisa nan tin un un lei ku ta mara Kontroleria Kontroleria na dje ku e por drenta ku sterke arm ku polisia ke den Banko Sentral pero el a bin nètjes bin splika ku parlamento kiko a pasa ke el a hasi anto el a bin tuma di parlamento opdracht pa sigui anto en bes di e parlamento ke koalishon aki e nan bo ta mira kon ene nan aki ta en bes di nan duna soport ya duna sostene Contraloria General, nan a laga Contraloria General kai pa e gobierno bai puntra PwC di Hulanda pag'e boshi di plaka di pueblo di Kòrsou pa hasi un rapòrt ku awe pueblo ku la paga pa e rapòrt no por wak e. Pero si ta Algemene Rekenkamer a hasi e trabou ei, Algemene Rekenkamer ta raportá dirèkt na pueblo di Kòrsou ku ta Staten. Wèl, anto e ora nos ta bisa nan, ta basta, tin bosan tin dos aña kaba, bosan ta bo kòrta den Algemene Rekenkamer pa e no por funshoná, pasobra si no e ta investigá nan, anto pa e no funshoná, nan ta keda kòrta den su presupuesto ku e no por funshoná. Ya? Anto di otro banda, bo mester mira ki nan ta hasi ku SOAB. Na mi splika bosan. Na mi bai maleu. E gabinete, gabinete Ashley a duna un begroting ku nan a saka pa 2015. Kuantu sèn nan ta bai gasta den biamentu? Anto mi tin aki dilanti nan ku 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 nan minister di finansa bin kuné. Nan ta bai gasta 650 mil, 50 mil 600 florin na biahe. Nuebe minister. 600.000 heldu na biahe. Anto bo por magina bo ku Algemene Rekenkamer ta puntra bo pa dun'é un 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 alivio, dun'é un sèn. Nan ta den un situashon perkario, prekario. Nan no por paga ni hür. Pasobra e sèn ku gobièrnu ta duna nan, nan a kòrta den nan kaba, e sèn ta muchu abou. Awor nos bisa gobièrnu yuda hendenan aki. Nan a buta ku nan tin nan ta dal den un tekòrt di kasi 1.5 mion. Nos ta bisa gobièrnu bo mester ondersteun Algemene Rekenkamer no. Ta un entidat di nos, un entidat pa lei, pa staatsregeling, te ta kontrolá entidat di gobièrnu. Te por hasi investigashonnan pa gobièrnu. Kun ta kosta gobièrnu nada, pero no, nan ta preferá duna SOB. Anto bo sa kuantu sèn mi ta duna bosan, kuantu sèn e gobièrnu aki a paga SOB pa hasi un trabou ku Algemene Rekenkamer por hasi, en bes di bo dun'é ondersteuning, dun'é plaka, lag'é invertí buska hende hasi trabou p'e, no, bo ta kòrta den dje. Anto bo ta bai duna un SOB, ku mi tin nada kontra di SOB, ku nan tambe tin mag hasié, pero ta un stichting e ta, un ta un entidat di gobièrnu, pero gobièrnu ta preferá duna nan pasobra gobièrnu ta bis'é e ta dun'é e opdracht kon gobièrnu ke pa e hasi e onderzoek. Pero seka Algemene Rekenkamer no. Algemene Rekenkamer ta hasi e investigashon konforme lei, konforme regla, konforme prosedura. Ya? Anto te esei tin nan dwars. Te esei tin nan dwars. Anto si bo mira kuantu sèn a duna SOB, mi ta konta aña 2013. Bo sa kuantu sèn e gobièrnu aki di Asjes a paga SOB? Dies miyon, 10.1 miyon. Anto un Algemene Rekenkamer tin ku haña 4.3 miyon pa e traha henter un aña. Anto esakinan ta haña dòbel, kasi tripel di nan. Dies miyon pa nan traha. Un entidat, un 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 empresa privá, un stichting ku gobièrnu tin nada di bisa den dje. Taña 10 miljoen. Ta mes ku a pasa ku e stichting di FDRS no. Nan taña sen. Paso ta nan a forma koalishon, bo taña bo pida pastel chikinan ata 4 miljoen por san bai djòdjo kuné nan. Awor ku SOB aña di gobièrnu 10.1 ku nan a fakturá, ta papia di fakturashon, 10.1 miljoen nan a fakturá aña 2013. Aña 2014, 9.6 miyon. Ya? Anto na buta riba begroting, esei nan ta buta tur aña riba begroting. 6.1, anto despues e kos ta bai end up den 10.1, 11, asina ei nan ta keda kobra. Ke meni, pasobra nan ta keda hinsa nan prijs ke tu bai. I nan ta keda paga nan. Anto pa kolmo, Tin e otro consultanan no es um, cosa bo ta Ernst um, Ernst uh, Ernst and uh, Young bo ta PwC anyway asina bo ta diferente otro consultanan ku ta traha pa gobierno anto e consultanan pa aña 2015 gobierno debe paga nan 9.8 miyon anto na 2014 ya nan a duna nan 11.2 mion. Anto un Algemene Rekenkamer ku ta e entidat pa lei ku ta kontrolá, bo ta kòrta, ha, bo ta abuso. Anto bo sa ki ta bira e kos di mas tristu? Ta e hendenan ke proponé, koalishon ke proponé, pa e señora ku ta sinta awoki komo presidente di Algemene Rekenkamer, ta nan a proponé. So dia a bin, pasobra na Staten nan tin, nos tin ku skohe e presidente. Dia a bin Staten ta tin dos hende, number un i number dos. Konsekuentemente semper Staten ta kohe e number un, pasobra nan a pasa nan den e doorlichting kaba, anto e number un e ta bai, e dos nòmbernan, pero e number un mayoria ta bira ku tabata ta. antes e secretaris di Algemene Rekenkamer, e ta fungi manera un soort di director, pero e ta secretaris di Algemene Rekenkamer. Un saludo p'ei, si e ta scuchando nos awor aki. Pasobra nos ta papiando di Rekenkamer, nan la dale un call caba bisa ei, ey bo scucha, nan ta papia di biranan. Un saludo pa bo, señor Ercilia, cu ta ta di Rekenkamer, hopi aña la traha nan. Anto, nan ta cu e Rekenkamer corte di e forma aki buta cu e no por funciona. Mientras tanto, ta un entidad cu por a funciona, cu por a haci tur e investigacionnan aki, pero bo mester la ondersteune, dun'é e tools, dun'é herment p'e traha, dun'é sosten, anto yuda Algemene Rekenkamer p'e sigui haci e trabounan pa comunidad, pasobra Algemene Rekenkamer unda un cos djawoki años e ta tin ta un entidad cu tin su reconocimento den nos pais. Anto mester a recompensá nan, duna nan tambe e tools, duna nan e sèn pa nan por hasi nan trabou komo e debe ser no. Bon por ta bai kòrta entidat ei di e forma ei. Pasobra ta un entidat ku tin kòntròl, anto e lokual ku tur dia nos ta papia kuné, no tin kòntròl riba Kòrsou. No tin kòntròl. Awor bo tin entidat ku por hasi kòntròl, bo ta kòrt'é moda ken por traha su trabou, hasi hasi kòntròl, pasobra abo ta zòrg pa bo ten'é sin sèn p'e e move. Awor ta ki ki intenshon bo ta hasi kos ei? Ta ku di mala fe bo ta tòg? Di mala fe bo ta? Pasobra e otronan si bo no ta kere sin bo duna nan sèn. Anto pa kome otronan no ta un entidat di pueblo di Kòrsou, manera Algemene Rekenkamer. Ta stichtingnan ku ta hasi ku nan tin nan accountant, nan ta biba, anto nos hendenan yu i tera ku tambe por hasi e trabou ei. Pasobra ta semper ta nan hasi e ta fin nan tur hende a kopia, lanta otro stichting awor aki ku gobièrnu ke traha kuné, anto laga Algemene Rekenkamer para. Bo sa dikon ta fásil, simpel. So Algemene Rekenkamer tin ku raportá na Parlamento. Anto Algemene Rekenkamer, bon por bisa Algemene Rekenkamer tene ki bai na tal entidat òf bai onderzoek Kas di Kòrsou, anto zòrg pa bo onderzoek e fei tal tal fecha tal fecha, anto mi no ke pa bo onderzoek ken, mi no ke pa bo hasi tal, no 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 no, Algemene Rekenkamer no, e ta bisa bo ami ta e trabou mi ta hasi konforme lei. Anto e ta hasi e su trabou ei konforme lei, regla i prosedura. Un ta mi ta hasi un trabou manera abo di gobièrnu kei. Mi ta hasi trabou manera lei ta preskribí. Anto ora tur chanchuya ta sali afó. Pasobra e e kos di SOAB nan aki, ki otro entidatnan ei, pa traha un kos pa tene nan, pa tene gobièrnu kontentu, pasobra nos ta haña mas trabou di gobièrnu pa traha. Pasobra nan ta komprendé kon e wega ta bai, asina e wega ta bai. I awe nos ta bisa e kos si ta para. Algemene Rekenkamer ta haña rèspèt. Esaki tin ta base di rèspèt. Ta meskos ta respetá parlamento ora e traha su begroting. No ta mishi kuné, anto awoki ta respetá Algemene Rekenkamer ku su begroting, bo no ta mishi kuné. Pasobra asina bo mishi kuné bo ta haña problema ku Parlamento, anto esunnan ku lo vota kontra awe, un Alex Rosario ku ta bisa ku ta sabia ta hòmber di universidat, hòmber ku dr, ku s, ku tur kos dilanti su nòmber, hòmber ku tur sorti kos ta papia ku ta hendenan sabí, ku ta hendenan ku tin universidat, hendenan ku la traha, el a skohe pa no bebe ròm bai bai studia òf hasi otro kos. Awe ku nan mester mustra ku nan ta nan ta sostené entidatnan manera Rekenkamer pa hasi kòntròl manera tur dia ku nan ta papia riba dje. Awe ku nan mester bisa nan ta sostené ta laga Rekenkamer kai pa bai sostené SOAB pasobra SOAB ta hasi loke ku nan dikta pa SOAB hasi. Pero algemeen di Rekenkamer no. Ya, ta p'esei bo ta ña bo ku nan a vota pro, anto ki vota kontra, anto ta ken a vota kontra? Alex Rosaria, ku Partido Pais konsistí for di Mike Franco tambe. Inkreibel, hende ku boso ta kere. Eugène Cleopa. Anto. Anto esun ku ègt no no por a kere ku ta hasi e kos ki ta vota mi komo rubber stamp, Marilyn Moses. Sulvaran bon por pensa otro, paso ta su minister di finansas e ta defendé by all means. Anto esunnan ku la laga pueblo na kaya, un bia mas e bia aki nan ta laga henter e entidat aki kai ku ta rekenkamer ku nan ta papia tur dia ku mester bin mas kontrol. Bo ta kòrda kinan ta papia pasobra mi ta bin un be pa nan den e moshonnan ku ku tambe ku nos a pasa ku kaminda FKP ku nan ta papia di kontrol anto nan ta vota kontra. Awor pueblo soberano inkreibel pero bèrdat tambe a laga Algemene Rekenkamer kai. Mientras tanto mehinta ora m'a papia ku Cordoba, m'a papia ku Ravenol, m'a papia ku Sentje, despues m'a papia ku Kadè. Den kuminsamentu no Kadè e otronan tabata pro, anto den lat nan ta bin bisa mi pa sostené Algemene Rekenkamer e e ambiente ta superfluho, magina bo. Ha? No e no por kere koe den un mek sentje ku ta papia di prinsipio. Un Kadè Wilson, un Sherwin Leonora, Jaime Cordoba si no enta ten, enta por a kere. Winnie Ravonou. Bo stan sinke por ta bai kontra e entidat di pueblo ku ta Algemene Rekenkamer, strob'é di hasi su trabou, kontrolá pa gobièrnu kon ta gasta e sènnan di pueblo aki. Bo stan por ta kontra di un entidat di kòntròl asina aki? Bo stan ta preferá di lag'é keda lam, keda den hoek sintá, ken pasa investigashon, pasa nada, bo stan tin sèn, en tin nada. Bo stan por maginá bo stan ku riba kapital dins, esei ke meni e e e e parti kapital, ku ora bo ta bai invertí pa kumpra computer, kumpra pèn, potlood, papel, Nan ke hacer esnan ku nan mester pa nos funshoná. Bo sa kuantu sèn gobièrnu ta tin riba e koi? Sero! Ni un depchi! Bo por maginá bo? Ta nos hasi bochincha gobièrnu ta kuri bin awoki, bin bisa, e no, bo mi ta regla e koi. Ma papia ku asta prome minister Asje bisa prome minister Asje, Dia abo ta te abo permití e kon aki. Kon abo mes por ta permití e kos aki kontra Algemene Rekenkamer? Ta abo a duna Algemene Rekenkamer e opdracht pa bai investigá Banko Sentral. Awe bo mes ta kontra di di Algemene Rekenkamer i bo frakshon. E di ku mi no, mi ta reken un kopa nan. E ta bai bin bisa duna nan 50.000 euro. Makina bo. Inkreibel. Anto un FDRS E aña aki bo sta grita masha ko ku nan no ta haña un sèn mas, ba duna nan ocho shen mil eldu e aña aki ainda promé di yuli. Anto bin bisa mi ku ta bèrdat pasobra mi ta bai publiká e kos ei. Mi tin kaminda ba duna nan pasobra e karta ta duidelik, e karta duidelik. Ba skibi un karta bisa ku nan ta hañ'é. Nos tin e karta tambe den nos poder. Bon kere nos brievenbus nan ta traha ekselente. Ku pa duna nan e aña aki 800.000 eldu. Anto un algemene rekenkamer por duna nan 50.000 eldu riba kapital dins pa e kumpra a su rol, rol di toilet papier en e e e por kumpra. Nan no por paga huur. Anto bo di riba gewone dienst, en bes bo duna nan un miyon manera bo ta hasi ku SOP ke otro un consulta nan pa nan yega nan 5.6 miyon, bo ta kòrta duna nan 330 mil euro. Anto FDRS a haña 800 mil euro. FDRS a haña den 4 aña 4 miyon. Kontra tur lei, kontra tur regla, kontra tur prosedura. Un entidat ku no a lanta mes a haña 800 mil euro, 1.3 miyon. El a lanta awe, e sèn ta riba su kuenta, fe ayera. Anto bo un entidat ku tin ku hasi kontrol den bo pais, bo por ta masakrá asina aki? Hende bo kere un Alex Rosaria, partido pais, un bergwensa bo. Ku bo stan ta asesino ku entidat ku tin ku hiba kontrol ku bo stan ta pana tur dia ku bo stan boka yen di kontrol. Awoki ku bo stan laga SOB kontrolá Kas di Kòrsou ku un bin kasi nada di rapòrt ei. Bon bisa ku e kos aki si awoki a yega na un final a Rosario awe e ta vota pro pa e señora keda sigui daña mancha nomber di hende daña hasi yen kos kontra prosedura ku den rapòrt di SOB mes a bisa. Antes ta kana bin bisa na radio i televishon si ta nos minister ta masha ten la bai awor nos a bin ku un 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 moshon di desaprobashon anto indiká prome minister pa zòrg di korigí loke ta pasa malu den Kas di Kòrsou. Pasobra e prome minister mes a bisa awe si un kos bai malu den e gabinete nan ta korigié. Ata e kos a bai malu den bo gabinete, den bo mes un un entidat, señor Asjes, ku ta gevolmagte minister, Kas di Kòrsou ku ta kai bai bo. Dikon bo no a korigí? Anto esakinan Alex Rosario ta ta permití, anto e ta bin papia ku di showroomproof. E koki ta showroomproof? Esaki ta showroomproof? Anto bo tin ku bai bai sostené un entidat manera Rekenkamer pa hasi kontrol riba e pais aki pa drecha e bagabunderianan ku ta pasa aki riba nan, anto bo ta vota kontra di nan. Wel, wel, wel. Manera ta bisa na Hulandes, het kan gebeuren. Kan verkeren. Gebeuren no, verkeren. Kan verkeren. Hunga nechi, hunga mooi weer. Anto ora ku e mester mustra ku e tei pa bon gobernashon, e ta vota kontra. Alex Rosario. Pueblo soberano, increíble pero e berdad. Ma kere bosan Wilson bisa bosan ora e kai, hinse bandera bosan sigui kuné. Bosan laga su bandera kuné kai. Pasobra djasabre mes bosan a bisa mesun kos. Ben Whiteman, tin hende ku ta karga e bandera. Ai no, e for hard hom. Pero ya, bo tin 650 mil euro pa bo e biasi, enterai. Esei si bo zòrg p'e. Bo zòrg pa entidadnan, manera e konsultanan keda nan 11.2 miyon. Den un aña. Laga SOB keda en su 10.1 diesun miyon. Ki bo tin ku nes? Da bo sèn tòg. Anto esun ku tin hiba kontrol pa mustra bo ke kos ta bai robes, mustra bo riba bo mester tin bon gobernashon. No, e no. Paso e ta bai mustra bo mañan ku mi hasi esaki, ku mi hasi esaki robes, mi ta laga e investigá nada. Otro hende ta investigá. Anto mi ta paga, wie betaalt bepaalt. E ta paga, bisa nan, boso nan ta traha tur sorti di kos aki, pero manera ami ta dikta ke raport mester sali. Klaru, hende ta sali. Pero awor aki, ombudsman di e ta bai hasi investigashon, pasobra nan a kòrta den e presupuesto di ombudsman tambe. E nan aki tur e entidatnan aki ku ta riba nan mes, nan ta kòrta den nan. Anto, bo sa kiko kos ta? Por ta manera e lei ta bisa, bo tin ku sinta na mesa wak di sea parlamento, rekenkamer, ombudsman, e staatsorganen mi ta papia di dje awor aki, ah, raad van advies, etcetera, etcetera, ah, hof. Sinta ku nan pa wak na unda ku unda nan, nan por kòrta. Bo komprendé? Pero no, e ta sinta ku hende. Den karta bo mester tene ki Algemene Rekenkamer ta bisa ku gobièrnu aki e no ta sinta ku bo. Ya? Nan ta keda kuri nan tras, pidi nan por fabor, bosan bin sinta ku nos pa nos sa ki nos mester hasi. No, nan ta bisa no, no. Bosan ta riba e waslijst. Waslijst. Wanta bo tin ku wara ya nana. No wachtlijst, waslijst. Ke meni mas tantu bo tin wara bon de shushi na hasi al ke bini rege kamer e bana. Anto nan ta sinta wara te awe. Nan yama nan papia nan. Pasobra nan hasi manera bo santi na di bisa ta nos ta disidi aki den ki ta sosode. Wel, pero awo al ke bini rege kamer haña sosten. Anto ta oposishon mester a sali pa defendé pueblo di Kòrsou, defendé Algemene Rekenkamer. Pasobra nan mes ku nan mes haña ku tin mester laga Algemene Rekenkamer bai drumi den su sterfhuisconstructie ke tabata ta. Pasobra poko poko nan ta nan ta kòrt'é, bo sa na mochi. So ora bo ta kòrta un piská na mochi, bo ta kita pida kita pida na mochi asina ki nan ta mata Algemene Rekenkamer. Pero awe bo sa ta haña rèspèt, bo sa ta siña respetá entidatnan ku ta duna nos, pasobra e entidat aki por kontrolá bosnan, entidat ei e tin e potensial ku tin por hasi trabou tambe. Pasobra bo sa mester lag'é hasi trabou i no bai busa POC. Ta pa malu, bo sa kòrta su garganta, pasobra l'e saka tur e chanchuyanan ku tin awe, no ta straña mi ku den rapòrt kaminda Algemene Rekenkamer no haña koperashon mes, el a indiká kuantu kos robes ta pasa den Banko Sentral ei. Nto awe e rapòrt ta ter inzage. Ha! Pasobra pueblo di Kòrsou no tin mag di wak ta kiko bo stan hasi na Banko Sentral. Pueblo di Kòrsou no tin e derechi. No. So ta bo stan ta bepal. Dus asina ei mi kier a pasa un rato riba e moshonnan ku lo wòrdu aprobá awe, pero ya bo stan sa ku E lei a pasa, pasobra nan a pasa e lei, boso a verwacht di boso awor ki sinta warda, pasobra medidanan ta na kaminda. Arun zak bo laatste mi na bisa e kuenti di e kas di bo ku nan ta pasa djafó wak e bisa anta tantu vierkante meter, dal bo ke prijs, anto abo mester bai prueba na korte ku hasi bezwaar, anto bai korte Pa bo wak ku bo ta gana e bo zware ku e sèn ku bo tin paga abogado afei bo sa ku tin ku sali bo. Ha. Ta asina aki. Awor nan nos bai na prome moshon. E moshon ki ta papia ku e señor Marvin Wiels e bomboshi na na Hulanda ya. Awor ta tur korant ta kritika. Tur hende a bisa algo. Hasta Alex Rosario a bisa ku e kos aki no por sigui. Pero no, nan ta hasi nada. Awe, nan mes a vota pro pa no hasié, pasobra nos a bisa den den di e e dictum, e esun ku ta dis ku ta bisa, ku ta indiká ki mester sosodé, ta bisa ta disidí pa desaprobá e manera ku señora Marvelyne Wiels komo minister plenipotensiario pa Kòrsou na den na Den Haag a bin ta tuma duna kontenido na e funshon representativo i responsabel aki i korigí esaki. Manera Asjes a bisa, korigí e kos ei. Anto pa Gobièrnu di Kòrsou implementá e rekomendashonnan den e rapòrt trahá pa SOB riba Kas di Kòrsou. Ya, awor nos a bisa pa drecha loke ku ta robes ei den. Nos manda yu hende kas. Alex Rosario bai kontra dje kos aki. El a bai kontra. E ku la bisa semper ke e e e señor aki di tres kuater be ke ta skibi den korant, en ta sirbi, en ta kiko, e ta papia, e ta papia, e ta papia. Awo, ke mester aktua? El a kohe e rabo di se hinke meimei di su dos pianan, manera kachó ku tin miedu, kana bai ainanan. Bai vota pro! Pro! Ni, ni, ni sali su stem por a sali. Henter e rebo stem di Partido Pais. Fuya un bergwensa. Di, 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 di Pueblo Soberano mi poko makina pasobra ta nan minister. Pero nan ku la kuri ku mai dies minister, straño dikon esaki si nan ta laga Laga sigui chambuká daña e nòmber di Kòrsou. Nan ta lag'é. Dus esaki ta un dje moshonnan ku no a pasa. Bo komprendé? Esakinan a sali ku djesun dies. Koalishon a bai kontra di e moshon, ku e moshon ta moshon ku lo wòrdu traha dor di Partido man, señor Cooper. I nos tambe a yuda riba dje i nos tambe a firm'é, naturalmente, huntu ku Omaire Frank i Zita Leito. I nos tabata dies, nos a hasi nos bèst. Manda un saludo pa Armin Kontker, un hòmber ku ta sali malu, operashon, e ta bini bin hasi su trabou. Ègt un hòmber ku ta dediká su tempu pa su pais. Un saludo pronto rekuperashon pa nos gran amigu, kolega Armin Kontket. Pronto rekuperashon, gai. Bo mes sa, bo ta un gai strong, anto mi ta spera tur kos bai bon ku bo, anto ku bon Dios duna bo un bendishon ku pronto lo bo ta ei bèk atrobe huntu ku nos. pero den gran forma atrobe. Anto asina e ta ku nan a bai kontra di e moshon aki. Anto mi tin ku bisa tambe, mi tin ku duna un elogio asina grandi na nos frakshon. Pek Pisas, soldá! Monique Koers, awe lanta para duru riba nan. Nos lider mes Gerrit Schotten ta koe papia. Duru el a bin awe henter e e trayectoria aki di e presupuesto aki e tabata un leading el a keda lead e kos aki kada be keda kòrda nos nos ku otro palabrá hasi nos preparashonnan bien kinan ku partijraad ku e sobrá miembronan nan tambe duna input pa nos por prepará nos bon pa e presupuesto aki i kaminda nos a mustra ku nos ta bon prepará. Bo por maginá bo awe m'a tende Minister Van der Ross pidi Gerrit Francisco Schotte despensa ku el a menshoná ku el haña e E e raportnan of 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 e dokumentonan ke el a haña ta kasi sigur ta hendenan a manda nan riba email ku lo a sali for den sekretariat etsetera etsetera. Anto Gerrit Schotte bis'é, No, señor minister, e biaha si bo a kibuká bo mes. Ta bo mes a skibi e kos di den nota van wijziging. Anto el a kohe bladzijde nuebe. Ku bo ta bo sa mes a mand'é Staten, anto ate kos ki biki el a resepé di kuné, Señor Van der Horst, mi ta kere bo mester a resa bo dokumentonan promé ku bo a bin akinan, pasobra ta abo a aprobá e nota van wijziging aki den Ministerraad. Kon por ta bo ta bin bisa mi un kos ku no ta asina anto lugá ta bo mes a skibié? Anto awe un kabayero, e Minister Van der Horst aki, un saludo pa bo, el a lanta bisa Gerrit Schotten, Despensa, el a bai wak e kos bèrdat, i bèrdat ta lokual ku el a bisa, ku e ta skibié den. Anto, ora bo hasi un kos asina, bo tin ku rekonosé e kos ei ta un fout, anto e ta un fout no por. Anto el a pidi el komo minister, el di ku Gerrit Schouten, e kos ei no ta korekto. El a pidié un despensa ku el a menshoná su nòmber i brongos'é i i bisa ku el a hasi algu ku no tabata bèrdat, ku ta dokumentonan ku nan mes a manda di ministerat p'e. Ke meni Van der Horst mester ta sa mihó, e mester a lesa su mesun dokumento ku el a manda, ke meni einan bo ta mira ken les'é, anto el a tuma e kos klakeloos over for di por ta di su partido òf ken ku ta otro ku tin rabia riba MFK ku ta bisa ta Haña nos ta haña documento nos ta bay puntra tur hende cumpra cu paga cu cu e cos porcarianan cu nan ta papi awe na haña nan cancha bor cu nan mes a ripara cu ya e e biaki si nos a faya un bia mas cu partido MFK paso nos si a wak nos documento nos si a lesa nan Ta p'esei ami por bisa fe hopi ta pagina nuebe den nota van wijziging. E kos ta pará. Anto mi di ku Gerrit Schop, bo tin ku les'é pa tende. Anto el a les'é. E di ku minister, a te pará aki. Bai den bo nota van wijziging bo ta hañ'é. No bisa mi na unda mañé ku ta ken a duna mi nada. Ta abo a duna mi. Hambo. Ta bisa bo un un kos no ku Minister van der Ross a manda un baño a ofriu. Ora despues el a bisa ku ta bèrdat, anto el a pidi sòri. Anto awe el a pidi ku mi bin bay bèk riba dje akinan, el a pidi e parlamento aki, duna mi un man, oposishon i koalishon pa nos drecha e aparato públiko. Duna mi un man. Anto ki rato mi ta bini den emoshon, ki ta bay pasa ku su mesun hendenan ta lag'é na kaya. Anto despues naña nan ta kuri na kareda vota pro. Ke mene emocion prome ku Marvelin Wiels nan a bai kontra di dje, Alex Rosario ta sostene pa chanchuñanan sigui sosede den Kas di Kòrsou. Alex Rosario ku Pueblo Soberano. Ya, nan ta mantené ku ta sigui ku porkerianan den Kas di Kòrsou. Pasobra esei ta bon. Anto e ta kana brokès tur kaminda ku e señor ei mester buska moda kuné. Anto awo ku nos a bisa, nos a bisa kuri kuné nun ora so. Nos a bisa bin ningun moshon di deskonfiansa kontra dje. Pero e tin ku haña un desaprobashon si e manera ku e ta e ta kumpli ku su tarea, e manera ku. Kara di Kòrsou ta wòrdu brongosá ayana na Europa. Eseinan si no por tòg. Bo mester doctorandus pa bo sa esei? Bo mester bai universidat pa bo sa un kos asina tòg? Nan e bai pa e di dos moshon. Den e e moshon di e moshon di dos aki, nos a papia eigenlijk di e OZB ku nan a dal ene grainan ku no ku ama yega advertí fe aña pasá bisa bosnan ku e OZB ki ta bin anto e ta bai dal bo duru nèt abo ku la traha duru kuida bo yunan duna nan edukashon rèk bo kas ora bo famia bira mas grandi duna nan edukashon paga tur kos skol paña kuminda riba mesa pa e mucha studia anto awor el a bai Hulanda ku beurs bo mes a yud'é Bo tambe a yuda duna un kos ki tur fin luna, pasobra mi sa ku e kos ta, mi tambe tin yu ku lo studia ku mi tambe a mester la fin luna ta e portmone mester la bati, mester la bati un tiki pa yud'é pasobra nan por a sali fe nan nan kos ku perkansenan ku nan tin. Anto bo san a bin bèk awor ku bo san tei ku bo san mester zòrg pa hende grandinan aki, bo san ta bati nan ku belasting riba nan kas. T'esei t'e danki ku bosnan grandinan, penshonadonan ku awe a ba penshun, ku awe nan mester ta trankil den nan kas sintá, ku nan ta kohe nan awor aki bati nan ku e OZB moda ku tur nan sèn ta bai na un kas ku nan ta kalkulá djafó. Awor ku e shon ta penshonado, ku e sèn ku ta risibí di e penshun ei, e ta haña tin ku paga e kas, anto tin be e kos ta extraorbitadamente asina haltu ku nan no paga nan kas. Ta p'esei bo ta mira awor ku yen kas awor a bendí na findishi bai hür, pasobra nan por sigui paga e gastunan ku tin na e kas akinan. Anto akinan nos ta duna nan. Nos a bisa ku e minister di enseñansa pa dun'é un instrukshon pa e bai hasi un reparashon den e lei aki. Bai drecha e lei! Pasobra boso ta pasa e leinan ku boso sa ku no ta bon, anto despues un aña e efekto ta bin. Bai drecha e lei! Dia nan a bisa den tres luna nan ta drecha BZV, BVZ, ta despues diesocho luna nan a bai drech'é. Anto awor ki nan mes ta bisa ke lei di onroerend zaakbelasting ta bon. Wel, bai treche, bai buska, bai buska man di trece un reparatie den e lei. Anto den esaki mi tin ku bisa ku Humphrey Davelaar a duna su sosten, moda ku esaki pasobra e tambe a papia kos aki, e lei ta dal e hendenan, anto foral e pensionadonan duru. Tur hende ku tin kas aki nan ta sla e ta haña ku e lei aki ku nan a bin leinan fiskal pa nan haña sera buraku den presupuesto. Anto bo papia di aanwijzing, aanwijzing, aanwijzing. Anto abo ta medida, medida, medida. Ke tur bai medida? Aki nan nos ta tin un moshon numero tres. Kaminda nos ta papia di ku enseñansa pa studia den regio. Anto nos a bai di akuerdo ku e kos aki, ku e moshon aki ku ku pueblo soberano a bin kuné, pasobra si nos ta mustra si e kos ta bon pa pueblo, anto pueblo tin derechi di hañ'é. Anto enseñansa ta un, mi bisa ta un algu vital pa nos komunidat. Enseñansa ta un kos importante. Anto mi di kuné, Ata tin sèn, manera nos a pasa mienda nan sèn a sali. Ami ta preferá bo kita e sèn for FDRS, anto but'é pa bin ku un fondo pa e muchanan ku ta bai studia den regio. Klaro no, nos a bai pro. Lamentablemente ta Omairo so a bai kontra di e moshon aki, pero nos si a para duru ku gobièrnu en tin no studia e por bin. Pasobra e tin sèn ku e por usa pa bin pa studia e posibilidat pa studia den regio. Den e moshon number kuater, esaki ta un moshon ku lo bai den su totalidat kaminda nos ta indiká e Minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano pa kumpli ku e akshonnan dor di hasi esfuerso pa pone un ruta di ABC Busbedrijf NV. Nos mas tardá ku 30 di yüni 2015 den e bario di Domi, kual lo trese alivio pa transporte, presentá parlamento tambe. Un plan pa drecha e infrastruktura di parada di bus ke pa fasilitá e pueblo aki ku bo por haña bus fásil, drecha e struktura, drecha e infrastruktura, drecha ku bo por sali bisa wèl e bus ta ta pasa tal tal ora einan. Bon, esaki tambe Humphrey Davelaar tambe bai di akuerdo ku nos, esaki tambe pasa den su totalidat 21 voto pro, sero kontra. Ta bon moshonnan ku la bin kuné, ta un moshon ku nos kolega Jesus Leito ku ta sinta pegá ku mi a bin kuné i nos a sostené pasobra e ta ta un bon kos. Nos tambe yuda trae moshon, yuda korigí kos den dje, ta un bon moshon. Kiko tin di malu ku bo ta duna e minister e e steun, bo ta dun'é e e e sosten pa e sigui traha riba e kos ei? Nan ta haña ku no, pero nan a bai di akuerdo kuné. Anto esaki tambe un ku lo wòrdu votá ku pa mas tantu den temporada di fin di aña pa bini ku pa dekretá ku fei promé novèmber te seis di januari Ta periodo di fin di aña duna instrukshon na ministernan pa reuni i bin ku un plan interministerial pa hasi uso di e periodo di aña aki pa fomentá union, pas, trankilidat, harmonia, kreatividat, etcetera, etcetera pa pueblo. Stimulá i fasilitá, si ta posibel i nesesario tambe via empresanan gubernamental pa dòrna Kòrsou mas tantu ku posibel. Nos ke bin ke koi bèk atrobe. Ta un moshon ku nos kolega Hensley Koeiman, un un saludo pa e tambe ku Charles Cooper, nan a bin kuné i nos a sostené esaki i henter parlamento a bisa si, laga nos tur sostené ta un ku la bai asina. E moshon number seis akinan ta un moshon ku nos a bai pa e minister di di Desaroyo Sosial Bienestar tambe nos ta bai dun'é awoki un chèns pa e traha riba pobresa, armoedegrens. Presta Parlamento di Kòrsou mas tardá 30 mart e e maneho di duna pueblo un flankerend beleid. Pa e minister di Pueblo Soberano nan a primintí fe aña pasá ku nan ta bin ku un flankerend beleid, un maneho lateral manera nan ta yama e, te awe bin kuné pa presentá na Parlamento di Kòrsou no mas ku 30 di mart un plan integral di akshon pa kombatí pobresa. Te awe nan kombatí pobresa, nos ta den pobresa grandi i nan no ta hasiendo nada. A base di un diálogo entre tur ministerio nan di gobièrnu di Kòrsou, gruponan di interes i gruponan ku ta yuda den kombatimentu pobresa. Presentá pa Parlamento di Kòrsou no mas tardá ku 30 di mart a base di un investigashon sientífiko un índise di desaroyo humano, dus Human Development Index, pa asina pa asina e maneho di gobièrnu di Kòrsou pa e wòrdu basá riba datonan konkreto, bin ku datonan konkreto. Wèl, e moshon aki señor Davelaar a bai pro nos i nos a pasa e moshon aki diesun pro, dies kontra. Anto straño ku bo ta kere Pueblo Soberano mes a vota kontra dje kos aki, ta nan a bisa ku nan ta bin ku un flankerend beleid. Ta nan a bisa nan ta bai traha riba Human Development Index. Ta nan a bisa nan ta bai traha riba pobresa. Ate awo ku nan mester put their money where the mouth is, kuminsá ku traha den e progreso pa bini pa nos kombatí pobresa, nan a vota kontra. Bo makina bo? Alex Rosaria tambe a vota kontra. Glenn Souveran, kontra! Pa kombatí pobresa. Anto mi bis'é, abo si ta eens pa FDRS haña kuater miyon, anto bo kin ka sèn pa kombatí pobresa, anto abo di FDRS tambe debe kombatí pobresa. Bo san tin dos aña kaba. Kiko bo a hasi den e dos aña ku FDRS? Nèt nèt nada pueblo. Anto e tipo hendenan aki ta vota kontra pa gobièrnu bringa pobresa di e forma aki. Inkreibel. Akinan tambe kaminda Pueblo Soberano ta bai kontra kaminda nos ta bisa ku komienso ta bisa ku nos lo ekspresá sosten na minister enkargá ku maneho, planifikashon i servisio di Van der Horst pa nan hasi su esfuerso pasobra e a bisa manera mi a bisa hoy e ke traha huntu ku koalishon oposishon pa nos drecha aparato públiko. Awor nos ta bin ku moshon ban drecha aparato públiko. Anto den esaki Pueblo Soberano ta bai kontra. Nan so a keda manera mi so den boso, bai kontra, bai kontra di e moshon aki. Bai kontra di e moshon, anto asina ku e moshon a pasa ku dieseis voto pro, sinku kontra di Pueblo Soberano pa yuda e minister di su mesun kabinete. El a bai kontra di dje. Inkreibel. Alex Osaria na e añanan purá, pasobra nan a mira kon nan mes ta laga nan minister kai. Na añanan ta vota forsosamente pro. E moshon number ocho aki tambe ta kende un moshon kaminda nos ta papiando di urgi minister di hustisia pa e persona ku wòrdu kondená na kastigu di prizòn kaminda ta inkluí inkluí entre otro formashon personal, formashon profeshonal i formashon spiritual den Bon Futuro òf den GOG. Duna e hendenan aki estudio, duna nan informashon, duna nan kurso pa nan bin bei riba tantu formashon personal, formashon profeshonal i formashon spiritual. Anto esaki a pasa 21 sero. Na esun number nuebe, tambe ku lo pasa 21 sero ta di nos kolega parlamentario Marilyn Moses, el a bin seka nos i nos a bis'é no sinta hiba politica barata den e kos aki. Si ta un kos bon pa pueblo, bo ta haña nos sosten. I e haña nos sosten. Anto mi a bis'é, mi ainta m'a duna fe mi ainta nuebor m'a duna bosnan e amiendanan i te awor nochi aki Bosan no a ni kontestá mi, ni bisa mi ku bosan a wak, ni bisa mi ki ta bosan idea ku bosan ta bai pro òf kontra. Anto otro be bosan ta papia ku nos por a share dokumentu, share nos pensamentu. Awor mi ta share mi pensamentu te awe, te awor aki ku mi ta papia aki, nan ta ni yama mi ku nan Pero m'a duna e den nan man, dus nan por bisa nan no ricibié. Tende? Anto, si nan ke mi ta benta nomber Cleopa, m'a dun'é den su man, awe mi ta tur e dos amiendanan. Anto m'a spliké ta kiko ta pasando. M'a indiké ta kiko ta e problema. Nan a vota kontra tòg. Pero esun di Marilyn, nos ta papiando di overgewicht, obesitas, Anto esaki ta pa urgi gobièrnu pa desaroyá un maneho di prevenshon riba obesitas i sobrepeso integral i presentá un maneho aki na Parlamento. Anto pa huntu ku e maneho aki presentá un trayekto di tempu den kual ta bai ehekutá e maneho di kombatí sobrepeso i obesitas. Ku nos ta bai di akuerdo kuné, anto esaki tambe pasa 21 sero. Anto e último ku nos a di moshon ku nos a a atendé awe kuné ta kaminda un moshon ku nos a bisa ku FKP ku gobièrnu duna 3500 kas pa mantené i manehá nan sin gobièrnu duna nan un depchi awe nan mes a bai pro un presupuesto kaminda ta pará den SOW ku tin 12 miyon ku mester bai pa FKP ku ta kai bou di Earl Barborda. Nan a aprob'é, anto awor ku nos bisa nan esei mester pasa, nan ta ninga, nan ta bisa no, nan ta vota kontra, kaminda Pueblo Soberano i Glenn Soveran ta vota kontra, kaminda nan mes den e presupuesto nan a bai pro ku e sèn ei ta pa Fundashon Kas Popular. Anto awor nan tin e sèn, pero nan no ke duna e sèn. Inkreibel. Inkreibel e hendenan aki. Pasobra nan ke bai trae ku nan mes un kontratista nan manera ta bisa. Mas di 30 aña Fundashon Kas Popular ta traha e trabou aki. Anto bo sa ki ta eronia dje kos aki? E gebou na Colon ei, kaminda nan a basha mitar abou. Bo sa e gobièrnu ki ken a e ken el a duna e sobra gebou pa behere p'e pa sigui atendé ki gebou? Fundashon Kas Popular! Anto awe e ta bini den parlamento a spende Fundacion Cas Popular no ta haci nada. Mi di cu nan, hombo, esaki si ta un cos increibel. Anto mi bisa, het kan verkeer en berdad. Bosnan mes a bisa cu e no ta haci nada, pero bosnan ta dun'e trabou, bis'e bay maneha e sobra colon cu gobierno a cumpra pa diesocho miyon ta basha abou. Ta Fundacion Cas Popular bo a duna pa haci e trabou pa bo. Increibel. Anto bo ta contra dje. Esei mester bai. Esei ta riba presupuesto, e ta bisa tambe cu ta pa Fundacion Cas Popular e ta. Bo por dicidi pasobra e ta riba presupuesto di bo ministerio. Abo ta dicidi kico abo ta bay haci cu e cen. Bo no tin nada di haci cune. E tin cu bai. E ta, e ta, e ta buta e ribanan cu e tin cu bai pa FKP. I FKP zonder meer mester haña esnan. No por ta ku abo ta disidí asina ei. Santa mira ta kres ta zwaai mi kaba aki. E, e asina tempu ta bai masha lié mes. Anto ègt mi ta kontento ku mi por a share ku bosnan ke a pasa den parlamento awe ku nos a indiká kuantu kos nos a hasi. Dies moshon, dos amienda. E amiendanan mi persona mes a traha nan, naturalmente ku ayudo di nos frakshon. Tur otro hende a duna un steentje bij, pero ami ta mas protagonista den e e amiendanan ei pa nan por a bin pasobra maña ta hopi importante y nos a anuncia cu nos ta bin cu amiendanan ke mende el a bay di un forma masha masha bon mes y mi ta kera bisa pueblo di Kòrsou bo entidadnan haña e sèn cu nan merece di tin pa nan por funciona. Awoki ta un mas mihó funshonamentu lo bai haña di Parlamento, un mas mihó funshonamentu di bai haña di Algemene Rekenkamer ku ta Kontroleria General. Kontroleria General bosnan sèn ta sigurá bosnan por ta trankil ku bosnan por traha bosnan trabou manera debe ser. Paso un entidat íntegro, un entidat serio, hendenan korekto ku ta traha den. Gobierno mester a duna nan e sosten necesario manera mester ta, pasobra nan semper a mustra nan cara con bon nan a traha semper pa pueblo di Kòrsou. Danki, pasa bon anochi, danki ku boso a skucha mi i laga nos bisa te un próksimo Un Mihó Kòrsou ta posibel. Klaro e ta posibel, no ke gobierno aki. Pero muy pronto lo boso lo sigui tende mas di nos movimento, paso nos ta den kaya i nos ta bin korda ku e lotnan ta kinan 5 florin, dos auto, bo tin e lotnan kinan bin puru bo suerte, paso ta ora bo ta den wega e kos ta konta, ta den ta konta. Bin di bin kumpra bo lot, kumpra bo lot pa bo sostené nos movimento i tambe abo por gana un auto SUV i ta un pick-up pa bo kue bo job. Pasa un bon nochi, masha masha danki pa boso sintonia i te un próksimo Un Mihó Kòrsou ta posibel. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó Un Mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.